Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ni liŋ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ läri ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ lär tin kɔn in banɛ liŋ kɛ rik tin kɔn in tuɔk rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Banɛ ruac ɛn ca lat ɛ kumɛ Kenya, banɛ jɛ liŋ kä banɛ ruac ɛ dan ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO banɛ jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kä bi kɔn mɛn dan in ca lat Kiir Mayardit rɛy wec kä South Sudan kä Juba, banɛ jɛ liŋ kä ɛn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, nhɔkä jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup. Guäth tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Cu jɛ pi̱r ɛ jɛn ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany, kä bi subscription bi jɛ tuany. Kä bi car bi ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci video ci jɛ guic. Ban lɛr ɛmɛ, ban jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Rɛy wec kä Juba, ci Kiir Mayardit dup diaal tin jiɛ rɛy wec kä Juba cɛ kɛ moc kɛ dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni Uganda. La dup tin kɔn jiɛ rɛy wec kä Juba tin kac raar kɛnɛ tin bëë rɛc ca lat ɣöö cɛ kɛ gɛk kɛn diaal kɛ dec ni. Kual kui̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛɛr rɔɔdɛ, nɛmɔ ka̱n ɛn ŋa̱c. Duundɛ mi ŋa̱ckɛ lo̱ŋ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO kä ɣöö derɛ kɛ kɛp. Ɛn ram mi jɛn jiɛn rɛy wec, bɛ jɛ kɛp ni ɛ raan kumɛ SPLM-IO. Nɛmɛ ɛ ruac mi ca kuɛn. Ruac rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kumɛ Kenya cɛ jɛ lat ɣöö nɛy tin yar kɛ South Sudan kɛ ji̱ Uganda tin ca kɔk kɛ yio̱w ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi kɛn ko̱rɛ bi kɛn ɛ tɛr. Ci kɛn lat ɛn ɣöö mi wä ŋuɔ̱n kumɛ Uganda lät rɛy wec kä Juba thilɛ mal mi bä ben rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Lat kɛ ruac ɛmɛ kɛ mëë ci rɔɔdɛ lat kɛ kɔr gua̱th in pay wee mëë ci rɛl ɣöö Dinka cɛ wä rɛy wec kä Juba. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ jɛ kɛnɛ Dak Riek Machar cua juŋ jɛn ɣöö ji̱n kɔn wä ni kä Yoweri Kaguta Museveni ala kuäär Uganda a ji̱ ramdan bia wä ruac kä bɛ jiök ka̱m permission kɛ ɣöö bi jek yɛn ɛ Dak Riek Machar. Nɔmɔ cɛ wi̱c nɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö dee wä thiecni kuäär Uganda kä Raila Odinga jakä jɛ rɛy wec kä Kenya ala mi wä ruac ni jɛn kɛnɛ Kiir Mayardit, kä bɛ wä ruac kɛ Dak Riek Machar. Alo ɛ envoy mi jakä ni jɛ direct from Kenya, jäkä Ruto ala kuäär Kenya. Ɛn nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö ɛ riɛk mi di̱i̱t kä ɣöö derɛ ben kä Juba kä bɛ nyɔk ala bi jiɛɛn bɛ wä ni kä Uganda lɛl permission lɛ wä thiec. Ca guic ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ rep rik rɛy wec kä South Sudan ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ruac rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kumɛ SPLM-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn ci kɛn gua̱a̱th wut ɛmɛn mëë ca yiɛn ɛ Kiir Mayardit ala kuäär dec ni diɛn, ca lat ɣöö ci kɛn ɛ moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ci kɛn gua̱a̱thdɛ ci kɛn kui̱ny ram mi dɔ̱diɛn mi bi lät ɛmɛn mi ca ramdan ɛn te rɛy thiec jiɛn ca jɛ kɔn loc Kiir Mayardit. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ala kumɛ SPLM-IO ca officially kɛ ca kä yiɛn, ɛn ɛmɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö cɛ gua̱a̱. Ɛn tämɛ koc ɛ thil ram mi lät kɛ kui̱ SPLM-IO ca rardiɛn ca nyɔk ɛ kui̱ny, ban jɛ liŋ kä lät rɔ̱diɛn, ɛn bia tek mal, bye bye.